Bueno. Y como pueden ver, vea, este es el tipo de pantano, de lodo que todos los días nos encontramos acá en la finca. Por aquí casi siempre me toca cruzar para poder ir al lado de allá a dejar comida y a ir a rondar la finca. Porque pues por acá, bueno, en fin, por aquí son los lodos que siempre nos encontramos acá en mi finca. Y por eso andamos así en botica siempre, esté como esté, nosotras siempre estamos embotadas, vea, embotadas y embarraditas, pero no importa porque nosotras somos campesinas orgullosas y muy humildes.